အဲ့တော့ဒါကတော့ရှေ့ကပြောသွားတဲ့သူတွေကလည်းပြောသွားပြီးပါကျွန်တော်တို့ opportunity အရင်ကထက်ပြောင်းလဲတာရှိတာကျွန်တော်ညင်းလို့မရပါဘူးဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အရင်တုန်းကထက်စားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ပွင့်လင်းမှုတွေကျွန်တော်ရှိလာတာဒါလူတိုင်းအသိမှတ်ပြုပါတယ်ဒါပေမဲ့လူခွင့်ရေးကိစ္စလှုပ်ဆောင်တဲ့သူတယောက်အနေနဲ့ပွင့်လင်းမှုရှိတိုင်းနောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ကသို့တော်ဆိုတဲ့စကားလုံး but ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးတွေကျွန်တော်တစ်ခါတလေစိတ်ထဲမှာခံစားနေရပါတယ်ဒါလေးကတော့ကျွန်တော်ပုတ်ပွင့်လင်းပြောတာပါဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့အခုပြောပြမယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေကတော့ပြုပြင်ပြောင်းလဲမှုတွေတိုးတက်မှုတွေတိတက်ပိုတိုးတက်အောင်ဘယ်လိုလုပ်နိုင်မလဲဆိုတဲ့ civil society လူထုအဖွဲ့အစည်းရဲ့တင်ပြချက်လေးဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ပထမဦးဆုံးကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီနိုင်ငံရေးကျင်းပရေးလုပ်တဲ့ကိစ္စပြောချင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံရေးကျင်းပဆိုတာဒီလူခွင့်ရေးကော်မရှင်ကလည်းဒီလိုမျိုးเนาะကျွန်တော်ယုံကြည်ချက်ကြောင့်အကျဉ်းချတဲ့သူတွေကိုလွှတ်ပေးဖို့တောင်းဆိုချက်တွေကျွန်တော်လှုပ်ဆောင်ခဲ့ပါတယ်ဒါကြီးလည်းကျွန်တော်အများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်အမှန်တော့သူတို့တွေကငကိုတွေကဒီလိုမျိုးသူရဲ့ယုံကြည်ချက်ကြောင့်ရောက်တဲ့တယ်လို့မဟုတ်ပါဘူးဒါပေမဲ့နောက်ဆုံးသမ္မတကြီးရဲ့ကြိုးပမ်းမှုနဲ့အားလုံးရဲ့ကြိုးပမ်းမှုတောင်းဆိုမှုတွေကြောင့်မလို့ကျွန်တော်နိုင်ငံရေးကျင်းပတွေပြန်လွှတ်ခဲ့တာရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့တစ်ဖက်မှာလည်းကျွန်တော်တို့မှာနိုင်ငံရေးအကျဉ်းသားလို့ခေါ်ဆောင်နိုင်တဲ့နောက်ထပ်တက်ကြွလှုပ်ရှားသူတွေကျွန်တော်တို့ဒီအကျဉ်းထောင်နဲ့ပြန်လည်ရောက်ရှိနေတဲ့အချက်ကကျွန်တော်တို့အတွက်စိုးရိမ်စရာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ပဲအခုချိန်ထိကျွန်တော်တို့တချို့ဆိုလို့ရှိရင်မနေ့ကပဲ2ယောက်เนาะကျွန်တော်တို့9လထပ်ကြသွားပါတယ်เนาะပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့ဒီယုံကြည်ချက်ကြောင့်မလို့ကြာဆုံးဒီလိုမျိုးထောင်သွင်းရသွားတဲ့လူတွေရှိနေခြင်းကတစ်ဖက်ကလွတ်ပြီးတော့တစ်ဖက်ကပြန်ဝင်နေတဲ့အခြေအနေမျိုးမှာကျွန်တော်တို့ကတစ်ဖက်ကိုချီးကျူးပြီးတော့တစ်ဖက်မှာစိုးရိမ်နေရတဲ့အနေအထားမျိုးတွေရှိနေတဲ့အကြောင်းအရာလေးကျွန်တော်တွေ့ပါတယ်နောက်ထပ်ကျွန်တော်တွေ့ရတဲ့အချိန်မှာဥပဒေသစ်တွေပေါ်လာပါတယ်အရင်တော့ရှိထားပြီးသားဥပဒေတွေမှာစိုးဝါလာတဲ့အရန်ကိုစိုးဝါလာတဲ့ဥပဒေတွေအများကြီးကျွန်တော်တို့ပယ်ပြတ်သွားရှိအဲ့တော့တစ်ဖက်ကလည်းဥပဒေသစ်တွေပေါ်လာပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီဥပဒေသစ်တွေထဲမှာဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေမှာဖော်ပြထားတဲ့အခွင့်အရေးတွေကိုလေးစားမှုပေးတယ်လို့ရှိပေမဲ့တကယ်တမ်းလုံထုံးလုံနည်းဥပဒေထဲမှာကြားလို့ရှင်တော့ကျွန်တော်တို့မှာတချို့เนาะကျွန်တော်တို့ဒီလွတ်လပ်စွာစီတန်းလှည့်လည်ခွင့်ကျင့်သုံးခွင့်เนาะဒါတွေကိုကျွန်တော်တို့ပြန်လည်ပြီးတော့ကန့်သတ်ထားတဲ့အနေအထားမျိုးရှိနေတဲ့ကျွန်တော်တို့အားလုံးသိပြီးသားပုံမှန်18လို့ကိစ္စတွေကျွန်တော်တို့ဒါတွေရှိနေတာကျွန်တော်အများကြီးအခက်အခဲတွေရှိနေတုန်းပါပဲဟုတ်ကဲ့နောက်ထပ်ကျွန်တော်တို့ဒီငင်းချိုင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်လှုပ်ရှားနေပါတယ်ကျွန်တော်ဒီ MPC မြန်မာငင်းချိုင်းမြန်မာ Peace Center ကနေပူးပေါင်းလှုပ်ဆောင်မှုကျွန်တော်တို့ဂုဏ်ယူပါတယ်ကျွန်တော်တိုင်းပြည်မှာစစ်တွေအများကြီးဖြစ်ခဲ့တဲ့အားတွေကိုရပ်တန့်မှုအတွက်လိုအပ်ပေမဲ့အခုချိန်ထိစစ်မှန်ပြီးတော့တိုင်းပြည်လုံးငင်းချိုင်းကိုလှုပ်ဆောင်မှုနေရာမှာကျွန်တော်အခက်အခဲတွေအများကြီးရှိတယ်ငင်းချိုင်းမရှိတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့လူခွင့်ချိုးဖောက်မှုတွေအများကြီးရှိတယ်ဒါကြောင့်မလို့လူခွင့်လုပ်တဲ့သူတွေအတွက်ကျွန်တော်တို့မှာဒီအခက်အခဲတွေကကြုံတွေ့နေရတဲ့ challenge တွေပါပဲကျွန်တော်တို့သွားဖို့လာဖို့ကိစ္စသူတို့ရဲ့တော့ဖြစ်ပြနေတဲ့ကိစ္စတွေကိုတိုင်ကြားနိုင်တဲ့ကိစ္စအရေးယူမှုအပိုင်းမှာငင်းချိုင်းမရှိခြင်းကြောင့်ကျွန်တော်တို့မှာအခက်အခဲတွေအများကြီးရှိနေတဲ့တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့လူမြန်မာနိုင်ငံလူခွင့်ရေးအခြေအနေကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အရင်တော့ကတော့ political civil rights ကိုကျွန်တော်တို့ချိုးဖောက်မှုတွေအများကြီးရှိခဲ့တွေ့ပါတယ်ဒါပေမဲ့အခုနောက်ပိုင်းမှာဒီ ILO နဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လောအားပေးစိတ်ခိုင်းမှုတွေရပ်တန့်တာတွေကလေးစစ်သားအသုံးပြုမှုတွေကို MOU ထိုးပြီးတော့လှုပ်ဆောင်ခဲ့တာကျွန်တော်ရှိရတဲ့ဒါတွေညှော့သွားပါတယ်ဒါပေမဲ့တစ်ဖက်မှာ civil and political rights တွေကညှော့သွားသလိုရှိပေမဲ့တခြား pattern တစ်ခုဖြစ်တဲ့ economic social culture rights ဒီဟာတွေမှာကျွန်တော်တို့မှာစိုးရိမ်စရာဖြစ်ပါတယ်ခုနကဦးကျော်တင်စီပြောသွားသလိုပါပဲ corporate social responsibility ကျွန်တော်တို့ဒီလိုမျိုး company တွေရဲ့လှုပ်ဆောင်မှုတွေမှာကျွန်တော်တို့ဆက်ဆက်မှုပါဝင်လာတဲ့အချက်တွေကတော့ကျွန်တော်တို့ corporate social responsibility နဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်တွေ environment နဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်တွေကနောက်ထပ်လူအခွင့်အရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စိုးရိမ်စရာပုံစံတစ်ဖွဲ့ကျွန်တော်တို့ဖြစ်လာကြပါတယ်အဲ့လိုဖြစ်လာတဲ့နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်ပြန်လဲတောင်းဆိုပြောတဲ့ချက်တွေကပွင့်လင်းမြင်သာမှုတွေတာဝန်ယူမှုတာဝန်ခံမှုတွေအကျိုးအမြတ်ရရှိမှုတွေလူ့အခွင့်အရေးချိုးဖောက်မှုကာကွယ်ပေးတဲ့လုပ်ငန်းစဉ်တွေရှိဖို့အတွက်တောင်းဆိုမှုတွေကျွန်တော်ဒါတွေရှိလာတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒါတွေကြောင့်မလို့ကျွန်တော် civil society အဖွဲ့တွေဘာလုပ်ကြလဲဆိုတော့ကျွန်တော်လုပ်နေတော့နည်းမျိုးစုံနဲ့ပဲဗျကျွန်တော်တို့လုံလုံးအားကြည့်တော့တစ်ခါတလေနားကျင်တော့မရှိကြအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ခုနပြောသလိုကျွန်တော်တို့အခုပေါ်ပေါက်လာခဲ့တဲ့ပြည်သူ့လွှတ်တော်တစ်ဆင့်ကျွန်တော်တို့ဒါတွေကိုပြည်သူ့တန်လွှတ်တော်အတန်ဆိုတဲ့အတိုင်းပဲဖြစ်အောင်ပြည်သူ့လွှတ်တော်အမတ်တွေကိုကျွန်တော်တို့တင်ပြပါတယ်ကာကွယ်မှုဖြစ်လာတဲ့ဥပဒေဖြစ်အောင်ကျွန်တော်လှုပ်ဆောင်ပါတယ်လူ့ခွင့်ရေးကော်မရှင်ဖြစ်လာတဲ့အတွက်လူ့ခွင့်ရေးကော်မရှင်ကိုတိုင်ကြားဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီတိုင်ကြားနိုင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာတွေကျွန်တော်တင်ပြပေးပါတယ်အခုလိုမျိုးမကြာခင်မှာကျွန်တော်တို့ဒုလက်ရေးဒီဇင်ဘာ10ရက်နေ့လှုပ်ဆောင်တဲ့အချိန်မှာလဲပြည်သူလူထုကြားထဲမှာအသိအမြင်တွေပြန့်ပွားဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ပညာပေးတာတွေနည်းမျိုးစုံနဲ့လုပ်ပါတယ်အရင်ကတည်းကပြောရင်တော့ပွင့်လင်းလာပါတယ်လောက်ရကန်ရတာချောင်းလာပါတယ်ဒါပေမဲ့လွတ်လပ်မှုရှိသလားဆိုလွတ်လပ်မှုမရှိသေးပါဘူးဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မှာတချို့အချက်တွေရှိပါတယ်ပထမဆုံးကတော့ altitude ပါအခုချိန်ထိကျွန်တော်တို့ထိပ်ပိုင်းမှာရှိတဲ့ခေါင်းဆောင်တွေကလူထုအခြေပြုအဖွဲ့တွေရဲ့ပါဝင်မှုကိုခွင့်ပြုရဲစ조사ပါလှုပ်ဆောင်ပါလို့ပြောပေမဲ့
ဒီလိုမျိုးမြင်တဲ့အမြင်ကအောက်ခြေရောက်လေပျောက်ဆုံးလေဖြစ်ကုန်ပါတယ်ဒီအပေါ်ပိုင်းမှာလောက်ကြပါတိုင်ကြပါပြောပေမဲ့အောက်ခြေမှာကျွန်တော်တို့အခမ်းအနားလုပ်ဖို့ဆွေးနွေးပွဲလုပ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့မှာပါမိရတာမှလာပြီးစောင့်ကြတာလေဒါမျိုးတွေကျွန်တော်ရှိနေတဲ့ပြဿနာတွေရှိပါတယ်နော်နေသွားလေပို့ဆိုးလေပါအရင်ကမှကြောက်ပြီးတော့လူခွင့်ရေးကိစ္စမလုပ်နိုင်တဲ့သူတွေကိုမလုပ်ရဲတဲ့သူတွေကိုဒေတာခံနေရတာဝန်ခံနေရအားပေးတဲ့သဘောမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့6လက်တဲ့သဘောမျိုးဖြစ်တဲ့ချိန်မှာပြုပြင်ပြောင်းလဲမှုဆိုတာမြေကြီးကြီးမစင်းတဲ့သဘောမျိုးဖြစ်နေတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လှုပ်ဆောင်တဲ့နေရာမှာကျွန်တော်တူတူနဲ့ပြောချင်မှအင်္ဂလိပ်ပဲဘာသာပြန်ရမယ်ဆိုတော့နောက်နှစ်ပါလုပ်ကြမယ်ကျွန်တော်တို့မှာနောက်နှစ်လုပ်ဖို့အတွက်ကတော့လက်ရှိရှိနေတဲ့ဖိနှိပ်တဲ့ဥပဒေတွေပြောင်းဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကိုဖိနှိပ်ထားတဲ့ဥပဒေတွေပျောက်ကွယ်သွားဖို့အတွက်ပထမဆုံးလုပ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်အဲဒါကြောင့်မလို့အခုလက်ရှိရှိနေတဲ့ပုံမှန်18လို့နောက်ကျွန်တော်တို့ကိုလွတ်လပ်စွာစီတန်းလှည့်လည်ဆန္ဒပြခွင့်ကိုတားဆီးထားတဲ့ဥပဒေတွေပျောက်သွားဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့လွတ်တော်တွေမှာနောက်တစ်ခါလူခွေရှုထောင့်ကတစ်ဆင့်ဒါတွေတင်ပြပြီးလှုပ်ဆောင်သွားဖို့ရှိပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ခုနကကျွန်တော်ပြောသလိုပဲကျွန်တော်တိုင်းပြည်မှာအခုဆိုလို့ရှိရင် CRC child right CEDAW women right ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော် disable right ဒီဟာနဲ့၃ချက်ပဲလက်မှတ်ထိုးထားပါတယ်ဒါပေမဲ့အဓိကပင်မစာချုပ်တွေဖြစ်တဲ့ ICCCR ICESCR နောက်ကကျွန်တော်တို့အတွက်အရေးကြီးတဲ့ optional protocol on children in conflict ဒါတွေကိုလက်မှတ် ratify မလုပ်သေးပါဘူးဒါတွေကိုလက်မှတ်ထိုးထားပြီးတော့သက်ဆိုင်ရာစာချုပ်ကော်မတီနဲ့ပုံမှန်တင်ပြအစီရင်ခံမှုအတွက်အစိုးရနဲ့တာဝန်ရှိသူကိုကျွန်တော်တိုက်တွန်းလို့ဆိုသွားမှာပါကျွန်တော်တို့အနေနဲ့မကြခင်ရှေ့နှစ်မှာဆိုလို့ရှိရင် CEDAW เนาะကျွန်တော် shadow CEDAW ရဲ့ report တွေလာပါပြီ shadow report တွေတင်ရပါတော့မယ်2014မှာ2015မှာဆိုလို့ရှိရင် UPR second cycle ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့2015เนาะ UPR မှာပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ပြီးတော့ကျွန်တော်လှုပ်ဆောင်ပေးဖို့အတွက်ကျွန်တော်တိုက်တွန်းနှိုးဆက်သွားတာရှိပါလိမ့်မယ်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီလူခွင့်ပညာပေးကိစ္စကျွန်တော်တို့လူခွင့်ပညာပေးဆိုတာလူလူအခြေပြုအဖွဲ့တစ်ဖွဲ့တည်းနဲ့လုပ်လို့မရပါဘူးအုပ်စုတစ်မျိုးတည်းနဲ့လုပ်လို့မရပါဘူးကျွန်တော်လူခွင့်ကော်မရှင်အပါအဝင်ကျွန်တော်တို့အစိုးရကိုယ်တိုင်ပူးပေါင်းပါဝင်မှုတွေအများကြီးလိုအပ်ပါတယ်ကျွန်တော်စီးကိန်းကိုချင်းချင်းတည်းကျင်းပသလိုလူခွင့်ရေးနေ့တွေကိုလည်းချင်းချင်းတည်းကျင်းပတဲ့အခါမှာအားလုံးပါဝင်ပြီးတော့လှုပ်ဆောင်နိုင်မှုအတွက်လှုပ်ဆောင်ခြင်းမှာလည်းကျွန်တော်ပံ့ပိုးပေးဖို့လည်းစဉ်းစားမှာပူးပေါင်းလှုပ်ဆောင်ဖို့အတွက်လိုအပ်ပါတယ်လူခွင့်ရေးဆိုတာလူသားအားလုံးနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့အကြောင်းအရာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်လို့ပူးပေါင်းလှုပ်ဆောင်မှုလိုအပ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့အာဆီယံမှာခုနအန်ကောဦးကျော်တင်ဆွေပြောသလိုပဲအာဆီယံကကျွန်တော်တို့ရှေ့နှစ်ဆိုကျွန်တော်တို့ဥက္ကဋ္ဌရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့တမိုင်းမှာအာဆီယံဥက္ကဋ္ဌအဖြစ်ပထမအဆုံးဂုဏ်ယူရမယ့်ကိစ္စဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အာဆီယံ summit တွေအာဆီယံနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ policy တွေလှုပ်ဆောင်ပေးဖို့အတွက်စီးနေနေတာကျွန်တော်သဘောကျပါတယ်တစ်ချိန်တည်းမှာပဲအာဆီယံမှာလူထုအခြေပြုဖွဲ့စည်းစုစည်းလုပ်ပြောင်းတဲ့အာဆီယံ People Forum မှာလည်းကျွန်တော်တို့အားလုံးလူထုရဲ့အတန်းကိုတင်ပြနိုင်မှုအာဆီယံ People Forum မှာအာဆီယံ10နိုင်ငံကပြည်သူလူထုတွေပါဝင်ပြီးတော့အာဆီယံခေါင်းဆောင်တွေကိုတင်ပြဆွေးနွေးနိုင်မယ့်အခြေအနေမျိုးဖန်တီးပေးဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကိုလည်းကြိုးစားသလိုတာဝန်ရှိသူတွေလည်းဝိုင်းဝန်းကြိုးစားစီချင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ documentation လူအခွင့်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ documentation နဲ့ reporting system မှာကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်မှာလူအခွင့်ချိုးဖောက်မှုတွေကောင်းတိုးတက်လာတာရှိသလိုချိုးဖောက်မှုတွေအခုချိန်ထိရှိနေတယ်ဆိုတာညင်းလို့မရသေးပါဘူးတိုင်းပြည်ကလည်းတကယ်ကိုနေနာခဲ့တဲ့အတွက်အခုချိန်မှာတချို့မပြေနိုင်နေတာတွေအများကြီးရှိပါတယ်အဲ့တော့ဒီလိုမျိုးကိစ္စတွေမှာဖြစ်သွားတဲ့ဟာမတရားမှုနဲ့ဖမ်းဆီးခံရတာတွေလူခွင့်ရေးကျင့်သုံးတဲ့ကြောင့်မလို့အပြစ်ပေးအရေးယူခံရတဲ့ကိစ္စတွေကိုအရေးယူတိုင်ကြားနိုင်တဲ့ရန်နေရာဒါတွေကျွန်တော်တို့ခိုင်ခိုင်မာမာလိုအပ်နေပါပြီဒီလိုမျိုးဖြစ်လာလို့ရှိရင်လည်းတိကျခိုင်လုံတဲ့အရေးယူမှုတွေဆက်လက်ရှိဖို့အတွက်ကျွန်တော်ဆက်လက်ပြီးတော့တိုက်ပို့တုံးလှုပ်ဆောင်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံအနေနဲ့အရင်တုန်းကတော့လူခွင့်ရေးချိုးဖောက်ခံရတဲ့နိုင်ငံလို့ထင်ရှားခဲ့တဲ့ဟာကိုသမိုင်းမှာထားခဲ့ခြင်းပါပြီလူခွင့်ရေးအရန်ကိုစ조사ပြီးလှုပ်ဆောင်နေကြတဲ့ civil society တွေ NHRI တွေအစိုးရတွေပြည်သူ့လွှတ်တော်တွေကိုယ်စားလှယ်တွေရှိတဲ့နိုင်ငံအဖြစ်ဂုဏ်ယူဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဆက်လက်စ조사လှုပ်ဆောင်သွားမယ့်အကြောင်းပြောကြားလိုပါတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်မြန်မာလိုအပိုင်းမှာ so I'm sorry about my speaking in Myanmar language because there's many Burmese participants so I'd like to summarize some of my presentation here so it is very difficult to give a priority as you said because human rights are related with the freedom from fear and freedom from wants. So it is very difficult to differentiate or prioritize which is more important. But as a human rights activist and civil society working on human rights issue, we should prioritize all human rights issue, which is very much taking place in our country. So for me, first challenge is to discuss all the human rights
situation within 3 minutes and 6 minutes because I have a lot of work to do. So as a human rights activist and civil society, we've been working a lot of work to do for both protection and promotion of human rights. So we recognize that there's some kind of development in terms of human rights situation in Burma, that international community is monitoring about the development, and also we also closely engaging with the government for the better protection and promotion of human rights in our country. For example, the release of political prisoners. I really appreciate that our president and many government concerned have taken great attention on the release of political prisoners. They not deserve to be in the prisons for the first stage. So that kind of release is a big welcome for us. And also there's some laws that make better protection and promotion of human rights. For example, the draft media law and the freedom of association, and also freedom of the association and freedom of assembly laws. We welcome that kind of law because these kind of laws are required for the democratic society and human rights environment. So this is another thing I would like to congratulate. And also international cooperation. And the first thing is that this is the second time for celebrating International Human Rights Day with the government, UN agency, and some other civil society groups. And personally, this is the kind of opportunities for me. It's living in exile for the last 25 years, and representative of the civil society are here on the same long table and talking about this issue. So it's some kind of development. But I always said, we have a development, we also have a question about that we have a question whether this is really moving forward. For example, in terms of political prisoners, why many political prisoners got released? There's other people who could be considered as a new political prisoners for practicing their freedom of assembly and freedom of expression. So this is one thing we like to highlight. That is a big concern about us. And also the law itself, some are protecting, but some still have the flaws. So for example, Article 18 of the Freedom of Association, Freedom of Assembly Act, that creates new round of prisoners of concern. So this is our concern about it. And also, we have some kind of concern about the peace. So we reached some stage for some extent, but we have a new form of, conflict in the ethnic groups and some areas of Burma that make people live in fear. So this is also concerned with the peace and security of the country. So my suggestion, what we will be doing is we have 3 areas that we would like to do and seek the cooperation and coordination from the National Human Rights Commission and government. The first thing is that we are doing lobbying for the better protection and promotion of the human rights in terms of domestic law and international laws. So using the procedure of UPR and all the CRC and CEDAW and disability reporting systems. So this is what we like to do, both at the national and the international area. And also education. Human rights education is very much needed. So some programs started with the law enforcement officers and NGOs and civil society doing human rights NGOs at the community level. So there should be a good coordination and joint action for the human rights education for all. So both the government and also non-government armed groups and the civil society. And then for reporting system, we should have a strong human rights reporting mechanism which is effective and independent, so everyone in the country can trust and put faith on that. So we would like to work on the strengthening the human rights mechanism at the domestic level. So this kind of domestic human rights monitoring in line with the international human rights mechanism. So this is what I like to do. But there are some challenges we face. The altitude. Sometimes NGO and civil society are seen as the enemy of the state. So there's some openness at the top level, but when you go down the communities, we still have that kind of negative attitude by the local people to the
civil society groups. So this is make me, sometimes it's very difficult to work on the human rights education. And the culture of human rights should be available everywhere. So we all can work together. And then also ASEAN advocacy, this is what I mentioned here. So as a civil society, we are ready to work with any human rights friendly institution like the National Human Rights Commission, government agency, and UN agency, because we see that human rights is very much important for every people, every single people in our country. So thank you for listening my presentation. Thank you. Thank you very much. That is also a very comprehensive overview. And now we come to our last panelist for today, Bukoko, who is the president of the Myanmar Journalists Association. Please go ahead. Excellencies, honorable speakers, distinguished guests, journalists, ladies and gentlemen, Minglaba, good afternoon to all of you. This year Human Rights Day event is the second annual event in Myanmar, as we were able to celebrate it in the last year, successfully and remarkably. The theme of Human Rights Day, Working for Your Rights, has a broader meaning. There are two parts. I would like to look into more detail of the themes. The first question is, what does the word "you are" means? It means everybody, every human being. United Nations Secretary General Mr. Ban Ki-moon said that as we commemorate the 20th anniversary of the Vienna Declarations and Program of Actions, let us intensify our efforts to fulfill our collective responsibility to promote and protect the rights and dignity of all people everywhere. Therefore, we have to work for the rights of the people everywhere. The second question is, what does we mean? We represent governments, parliaments, judiciaries, political parties, political leaders, civil societies, media, and even individuals included. Everybody has a responsibility for human rights. As I represent the media, I would like to focus on the role of media to work for the rights of the people everywhere. Media play a vital role in promoting human rights, democracy, and development. How media can contribute to protect the human rights? It is very simple. By exposing human rights violations, climate of democratic debates can be improved and corruption also can be reduced. Media can promote the people's right to know and right to reply also. The roles performed by the media in the society are instrumental to the promotion of human rights, but media should be careful while providing most of the information about human rights. And in the event of failure of the media to do so fairly, accurately, or consistently, public perception will be unfair, inaccurate, and inconsistent. It is the role of investigative journalists to search and uncover the truth. The exposure of the truth is in harmony with the public interest, which, when effectively carried out, may be productive in bringing about change. The IFJ, International Federation of Journalists, observes that the importance of awareness of human rights is the key to the promotion of rights. Citizens must be able to celebrate achievements and successes. Media should also have a role to play in reporting good examples of tolerance, peace, and respect for human rights. It is not all bad news dominated by conflict and strife. To promote human rights, media need to work together with civil societies. The media and human rights NGOs are helpful
to each other in fight against human rights violations. These NGOs serve as monitors and source of information for human rights stories. Any constraint on press freedom is a constraint on human rights, except in cases where such freedom might violate human rights. Professor Raphael Cohen-Elmega, who was a member of Israel Press Council, once said that the values of not harming others and respecting others should play a prominent part in the consideration of journalists. This is very important for the media itself not to become violators of human rights. The United Nations recently acknowledged and hailed human rights improvement in Myanmar, but also reminded there were outstanding issues to be addressed. As Myanmar is a country in democratic transition, many human rights issues we struggling now are the legacies of the past. The mindset legacy is the obvious and difficult things to handle. The old mindsets prefer or used to wait, control rather than promote. This is one of the challenges for the promoting human rights situation in Myanmar. Press freedom in Myanmar is moving forward in 2030, especially in printed media. Myanmar media cover many stories of human rights violations such as land issues, labor rights, and abuse of authorities. Journalistic training on human rights reporting and conflict reporting, peace journalism were successfully conducted by various organizations. Myanmar Interim Press Council has drafted a media law, and media community is now awaiting approval by Union Parliament. In the draft, protecting of people's right to know and reply is stated. Reporting on human rights issues is quite sensitive, and media need to report unbiased information. Therefore, journalists need to uphold professional ethics. That's why it is a hot debate whether journalists should become advocates or advocates should become journalists. A well-known professor of a journalism school wrote that the price both of them have to pay for crossing their limits should be discussed by the society. There are some points to be considered while reporting on human rights issues. Number one, we have to create awareness about the concept and importance of human rights. Number two, media should place an important and ethical role at all levels and in all parts of the country. Three, their aim should be to inform and not to sensationalize. Four, reports should not lead to more human rights violations. And also, media also should avoid some points that can disrespect to the human rights. Number one, photographing without prior permissions. Two, naming the victims of the rapes. Three, forgetting the facts that people have a right to a privacy. Four, defaming and publishing rejoinders. Then the last one, giving unfair publicity at the cost of fair play. Myanmar Interim Press Council is now collaborating with Myanmar Journalists Associations, Myanmar Journalists Network, and Myanmar Journalists Union to hold nationwide workshop on journalistic ethics with the support of IMS, International Media Support. Our aim is to identify a unified code of ethics by discussion among local journalists. My association, Myanmar Journalists Association, has about 1,000 members in the whole country, including ethnic areas. We will support this project and will send our members to the workshops. This project will conclude before May in next year, 2014. Myanmar media will definitely be more active and busy in next year because of Myanmar ASEAN Chairmanship and also pre-election campaign. It is quite common that violation of human rights to be closely monitored as general election is near.
Media should not report human rights issues when violation occurs, but also need to prevent from happening of such violations by applying peace journalism into daily work. Human rights NGOs to provide necessary education to the people and let them aware that human rights are your rights and also their rights. In my experience, I attended a workshop on environment. A participant told me that, hey, look at all participants. Many of them already know what the speaker said. I was shocked when I heard it. A big question mark suddenly appeared in my mind. What is the aim of a workshop? Who are your targets? What is the purpose of educational program? Our educational program on human rights should reach the ordinary life of the people who suffer of human rights abuse or unintentionally committed human rights violations. Media also should not spend much effort to report the voices of outspoken people. We need to give priority to those who are voiceless. I would like to conclude with the remark of former Secretary General of United Nations, Mr. Kofi Annan. He once mentioned that we will not enjoy security without development. We will not enjoy development without security. And we will not enjoy either without respect for human rights. For the sake of our security and development, let's respect human rights, not only for ourselves, but for others also. Thank you very much. Thank you very much, Okoko. That concludes our panelists' speeches and statements, and we'd like to now open the floor for questions, comments. As my colleague has said, if you could be rather brief and specific and to the point, and perhaps address some of the issues that were raised here during the panel, because we have in fact been given a lot of food for thought. We are also going to be getting some questions from our colleagues who've been collecting them through Facebook. Thank you very much. And then we will ask them to the panel and ask them whether they would like to respond to some of them. But first of all, I'd like to open the floor for questions from the audience. And when you speak, if you could please identify yourself and where you're from, which organization you might be representing if you are. Hello, Mingla Rapna. ကျွန်တော်နာမည်ကဦးလှထွန်းပါတရားလွတ်တော်ရှိနေကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံလူရှိနေကွန်ရဲ့အဖွဲ့ရပါခင်ဗျာကျွန်တော်မေးချင်တဲ့ဟာကတော့ကျွန်တော်တို့ကုလသမဂ္ဂလူခွင့်ရေးကြေညာစာတမ်း Article 19 လွတ်လပ်စွာထုတ်ဖော်ဆန္ဒထုတ်ဖော်ခြင်း Article 20 လွတ်လပ်စွာတင်ပြဖွဲ့စည်းခွင့်နဲ့စုဝေးခွင့်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လက်ရှိဖြစ်နေတဲ့အခြေအနေပေါ်မူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်သိကျင်သိလို့တဲ့အချက်ကိုမေးချင်ပါတယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့အခုအားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့ငြိမ်းစုစီဥပဒေငြိမ်းစုစီဥပဒေကခုနကျွန်တော်တို့ပြောသလို Article 19 နဲ့ 20 ကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့လက်ရှိ Constitution မှာပုံမှန်354မှာကျွန်တော်တို့လက်နဲ့မပါပဲเนาะငြိမ်းချမ်းစွာနဲ့စုဝေးခွင့်စီတန်းလမ်းလျှောက်ခွင့်เนาะအသင်းဖွဲ့စည်းခွင့်ဆိုတာကိုပြဋ္ဌာန်းထားပါတယ်အဲ့ဒီခါမှာကန့်သက်ချက်အနေနဲ့ကတော့ဒီအများပြည်သူရဲ့လုံခြုံရေးเนาะပြည်သူတည်ငြိမ်ရေးစသဖြင့်ကျွန်တော်ပြည်မှုဆိုင်ရာဥပဒေမှာပြဋ္ဌာန်းချက်တွေကိုငဲ့ကွက်ပြီးလို့ရှိရင်သူဟာဒီအခွင့်အရေးကိုလွတ်လပ်စွာကျင့်သုံးခွင့်ရှိတယ်လို့ခြေခံဥပဒေကလည်းပြဋ္ဌာန်းထားပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်အားအသင့်စရာကောင်းတာကတော့ခုနကတော့ကျွန်တော်တို့ CSO အဖွဲ့ကကျွန်တော်တို့ panelist ကြီးလည်းရှင်းပြသွားလို့ပါပဲကျွန်တော်တို့ဒီအခုနောက်ဆုံးလွှတ်တော်ကနေပြီးတော့ပြဋ္ဌာန်းလိုက်တဲ့ဒီငြိမ်းစုစီဥပဒေပါအဲ့ဒီငြိမ်းစုစီဥပဒေအရဆိုလို့ရှိရင်ပုံမှန်လေးအရဒီဆန္ဒကိုပေါ်ထုတ်ခြင်းတဲ့လူတွေကကျွန်တော်တို့မြို့နယ်ပြည်သူရဲတပ်ဖွဲ့မှုရုံးကိုခွင့်ပြုချက်တောင်းတာပါအဲ့တော့မြို့နယ်ပြည်သူရဲတပ်ဖွဲ့မှုကညင်းပယ်လိုက်မယ်ဆိုရင်ခရိုင်ရဲတပ်ဖွဲ့မှုတန်း
ယူခံလို့ရပါတယ်ခရိုင်ကညင်းလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တိုင်းမှာယူခံလို့ရတယ်တိုင်းကညင်းလိုက်ပြီဆိုရင်တော့သူ့ရဲ့ဒီဆန္ဒဖော်ထုတ်ခွင့်ဟာနောက်တစ်ချိန်မှထပ်ပြီးတော့သူလျှောက်ဖို့ပဲရှိပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒါကိုကြည့်လိုက်ရင်ဘာတွေ့ရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အခြေခံဥပဒေကပြဋ္ဌာန်းတဲ့နော်ဒီကခုနပြောတဲ့အခြေခံလွတ်လပ်ခွင့်ကိုကျွန်တော်တို့ဒီပြည်သူ့ရဲတပ်ဖွဲ့မြို့နယ်ရဲတပ်ဖွဲ့မှုကညင်းပယ်ပိုင်ခွင့်ရှိတယ်ဆိုတဲ့အချက်ကိုကျွန်တော်သွားတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီနေရာမှာတခါပြန်ပြီးတော့ကြည့်လိုက်တော့အဲ့လိုညင်းပယ်ပြီးတော့ပုံမှန်18ရက်တရားစွဲတဲ့အခါကျတော့ခုနောက်ဆုံးကျွန်တော်တို့တွေ့ရှိတဲ့အချက်မှာဗာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်လမ်းလျှောက်ကြတဲ့ရန်ကုန်ကနေလိုက်စာကိုလမ်းလျှောက်ကြတဲ့နော်ငြိမ်းချမ်းရေးလမ်းလျှောက်သူတွေကိုတရားစွဲတဲ့အမှုအဲ့ဒီအမှုမှာကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီဖြတ်တန်းတဲ့မြို့နယ်တိုင်းမှာတစ်မြို့နယ်ကိုတမှုဆွဲတဲ့အတွက်ရန်ကုန်တိုင်းဧရိယာအတွင်းမှာပဲသူက9မှုအတွက်ကိုထောင်ဒဏ်9လနော်ချမှတ်ထားပြီးပါပြီဆက်လက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရန်ကုန်အပြင်ပရောက်သွားပြီးတော့လိုင်ဇာရောက်တဲ့အထိနော်ကြံလေးတဲ့မြို့နယ်ပေါင်းကိုဖြတ်တန်းတဲ့မြို့နယ်တိုင်းအတွက်ကိုသူထပ်ပြီးတော့ပုံမှန်ဒီပြစ်ဒဏ်ကြီးကြားခံနိုင်ရရှိပါသေးအဲ့တော့ဒီနေရာမှာလဲကျွန်တော်ဗာတွေ့ရလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ပြည်မှုဆိုင်ရာကျင့်ထုံးဥပဒေပြည်မှုဆိုင်ရာကျင့်ထုံးဥပဒေ182 183အရနော်အခုလိုကျွန်တော်တို့တစ်ဆက်တည်းကျူးလွန်တဲ့ပြစ်မှုကိုဒီလမ်းတစ်လျှောက်မှာရှိတဲ့နော်သက်ဆိုင်ရာကျွန်တော်တို့ competent ဒီတရားရုံးမှာစီရင်ပိုင်ခွင့်ရှိတဲ့တရားရုံးမှာတမှုရဲအနေနဲ့တရားစွဲဖို့ပြဋ္ဌာန်းထားတာဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီအချက်ကိုကျွန်တော်တို့ကျင့်သုံးမှုမရှိအောင်တွေ့ရပါတယ်အဲ့မှာတခါထပ်ပြီးတော့နောက်ထပ်ဆက်ပြီးတော့လာတာကဘာလဲဆိုရင်အစိုးဆုံးကတော့ကျွန်တော်တို့2010နော် judiciary ဥပဒေနော်တရားစီရင်ရေးဥပဒေပုံမှန်59ကာကြီး59ကာကြီးမှာဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်တရားရုံးတရုံးဟာမိမိရှေ့ကိုရောက်လာတဲ့နော်အမှုပြမှုတစ်ခုကအမှုရင်းတစ်ခုကအခြေခံဥပဒေနဲ့ဆန့်ကျင်တယ်အခြေခံဥပဒေနဲ့မညီညွတ်ဘူးဆိုတာတွေ့ရင်ဒီတရားစီရင်မှုကိုရပ်ဆိုင်းပြီးတော့သူ့ရဲ့ထုံးစံနဲ့အညီကျွန်တော်တို့အစစ်စစ်တင်ပြပြီးတော့နောက်ဆုံးကျွန်တော်တို့ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေခုံရုံးကနော်ဒီဟာကိုအဆုံးဖြတ်ပေးရအဲ့မှာပုံမှန်ခါဝေးအရာကဒီဆုံးဖြတ်ချက်ကလက်ရှိအမှုရောနောက်လာမယ့်အမှုတွေအတွက်ကိုပါအကျိုးတရားမှုရှိစေရမယ်ဆိုပြီးတော့ဒီအခြေခံဥပဒေဆိုင်ရာခုံရုံးကဆုံးဖြတ်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီအချက်ကိုလည်းကျွန်တော်တို့အခုတုံးပြရတယ်ကျွန်တော်နည်းနည်းဖြတ်ပြောရတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်မိခွန်းကလည်းရှိနေပါပြီဟုတ်ကဲ့နောက်တစ်ချိန်တော့ပြန်ပြီးလို့ရပါတယ်ခင်ဗျာဒီခုပဲကျွန်တော်နောက်ဆုံးဆုံးဖြတ်တယ်နောက်ဆုံးကျွန်တော်မေးချင်တာကတော့အခုလိုဖြစ်နေတဲ့ဟာတွေကကျွန်တော်တို့ဒါ constitutional crisis လားကျွန်တော်တို့ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လေ institutional crisis လားဆိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်ကမေးချင်တယ်မေးခွန်းကတော့အဲ့ဒီချက်ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါဆရာဦးတော်ကျွန်တော်အင်္ဂလိပ်လိုဘာသာပြန်ပြစီခင်ဗျာMy name is Udato. I am from the Lawyers Network. I would like to point out to the following articles in the Universal Declaration of Human Rights, meaning namely Article 19 and Article 20 on the freedom of association and assembly. At present, under the law for peaceful demonstrations, referring to these Articles 19 and 20, under the Constitution, Article 354, the public is allowed peaceful demonstration without the use of any arms or weapons. However, what has surprised me, and this was raised by our distinguished panelists from civil society organizations, that the additional codes that are added, namely Penal Code number 4, the township and the divisional police have the authority to refuse any application for a demonstration. Now, this is contradictory to the Constitution stipulation that there is freedom of assembly, and this implies that the township
police authorities have the authority to dispel with this stipulation in the Constitution. And furthermore, of course, the Penal Code 18 also gives them the right to book these people. As an example, I would like to refer to the Peace Walk to Liza, where the demonstrators, when marching even to Yangon Division alone, they had to pass through 7 townships, and of course additional townships on the way also meant that their what should I call it, they have also violated further laws. And likewise, the Penal Code, the Constitution, 182 and 183, I believe, also stipulates that the court has the authority to pass its judgment on this. However, under the 2010 judiciary law, the code number 59A again stipulates that the Constitution. Sorry, can I that if a case that is brought to court is contradictory to the Constitution under the section 59A, that the court should dismiss the case. So I would like to again question whether this is a constitutional crisis or an institutional crisis. Thank you. Thank you very much. I think we're going to be collecting a couple of questions from the audience so that our panelists have some time to think about what they would like to say in response. Any more questions at this moment? Yes, a brief question. Hello. ကျွန်တော်နာမည်အောင်စောဦးပါလူခွင့်ရေးကာကွယ်မြင့်တင်သူများအဖွဲ့အဖြစ်ပါကျွန်တော်ပထမဆုံးအနေနဲ့မေးချင်တာမြန်မာနိုင်ငံလူခွင့်ရေးကော်မရှင်ဥက္ကဋ္ဌဦးဝင်းမရပထမတစ်ချက်အနေနဲ့မေးချင်ပါတယ်သူကနောက်ဆုံးချက်မှာပါလဲဆိုအပြုသဘောဆောင်တဲ့အားပေးမှုများပြုလုပ်သွားရင်ကော်မရှင်ကစိတ်ပိုင်းပြတ်ထားတယ်လို့ပြောပါတယ်အဓိကသိချင်တဲ့ချက်ကဘာတွေကိုအပြုသဘောဆောင်ပြီးလုပ်မှလဲဆိုတာကိုနောက်တစ်ချက်ကဒီ convention တွေကိုလက်မှတ်ထိုးခိုင်းဖို့ရှိပါလား convention တွေဆိုတော့ခုနဆရာဦးအောင်မျိုးဝင်းပြောသွားတဲ့ ICCPR ရယ် ICESC ရယ်နောက်နှစ်ချက်က CAP cap လို့ခေါ်တဲ့ဟာရယ်နောက်ဌာနေတိုင်းသားများတွေရဲ့အခွင့်အရေး near rights တွေအဲ့ဒီခုကိုလက်မှတ်ထိုးခိုင်းဖို့ရှိပါလားအဲ့ဒါတွေလုံးမဆိုကျွန်တော်တို့အရပ်ဖက်အဖွဲ့အစည်းတွေကလည်းပူးပေါင်းပါဝင်ဖို့အစဉ်သင့်ရှိပါတယ်နောက်ကျွန်တော်အိုက်ချာတမန်ကြီးအောင်ဦးကျော်သိန်းစင်ကိုကျွန်တော်တခုမေးချင်ပါအဲ့ချက်ကဘာလဲဆိုတော့အိုက်ချာလုတ်တဲ့တင်နန်းတွေမှာဘလို့လူတွေကိုဖိတ်တာပါနောက်တစ်ချက်ကဖိတ်တဲ့နေရာမှာကျွန်တော်တို့စေဘက်ရပ်ဘက်ဖွဲ့စည်းတွေကိုအကြောင်းကြားမှုရှိခဲ့ပါသလားနောက်တင်နန်းတွေမှာရောကျွန်တော်တို့ရပ်ဘက်ဖွဲ့စည်းကိုဖိတ်ဖို့ရှိပါလားအဲ့နှစ်ခုပါကျေးဇူးတင်ပါဆရာဆရာနာမည်လေးအလေးပြန်ရှိပါဦးဗျာကိုအောင်စောဦးပါလူခွင့်ရေးကာကွယ်မြင့်တင်သူများပါ I would like to translate his question. My name is Aung Soe. I am from the Human Rights Defenders Network. I would like to address my question to Uwimra. Earlier in your speech, you mentioned that the Human Rights Commission is open to constructive suggestions. So what would you regard as being constructive? And furthermore, as regards the suggestion that the MNHRC would encourage the ratifying of the ICCPR and the ICCP and the CAP, and also on ethnic rights
In doing so, would you also encourage the participation of civil society organizations? My next question is directed to Georgia Sui, and you mentioned that the ICHA would be holding some training courses. Would you be informing the civil society about this, and would the civil society also be allowed to participate in these trainings? Thank you. Okay, one more. ကျွန်တော်နာမည်ဒေါက်တာဇော်ဘုံလို့ခေါ်ပါတယ်ကျွန်တော် leprosy mission ရပါpanelist တွေထဲကတယောက်ယောက်ပေါ့နော်ဒီလာမယ့်2014 census ကိုလုပ်တဲ့အခါမှာပြည်သူတွေအနေနဲ့ပေါ့အထူးသဖြင့်တိုင်းသားလူမျိုးစုတွေထဲကရောအထူးသဖြင့်သူတို့တွေကြားထဲမှာဒီ census ကိုယုံကြည်စွာစိတ်ချစွာနဲ့သူတို့တွေရဲ့ information ကို disclose လုပ်နိုင်အောင် guarantee ပေးနိုင်မဲ့ mechanism များရှိပါမလားပေါ့နော်ရှိအောင်ဘယ်လိုများလုပ်ဖို့အစီအစဉ်တွေလုပ်နိုင်မလဲအခုလောလောဆယ်အထိကြည့်နေရတဲ့အခြေအနေကတော့လူတွေကြားထဲမှာတော်တော်လေးကိုမသက်မသာဖြစ်နေတော့ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါမှမဟုတ်ဒီ census ဆိုဒီမှာလဲလူတွေရဲ့အခွင့်အရေးကိုပေါ်ဆောင်နိုင်အောင်တစ်ဖက်ကကောင်းတဲ့ဘက်ကလုပ်နိုင်တယ်လို့တစ်ဖက်ကလည်းဒီ data တွေအချက်လက်တွေနဲ့လူတွေကိုဒုက္ခရအောင်ပေးနိုင်တဲ့အခါမှာတိုင်းပြည်နေနဲ့ဘယ်လို assurance ပေးမလဲဆိုတာကိုthoughts ပေးစီပါတယ် thank you leprosy network ကိုပြောပါလားဆရာကျွန်တော်မကြားလိုက်လို့ပါဘာ network ပါလဲဆရာ leprosy mission ရပါ leprosy mission okay I would like to translate this question. I'm Dr. Somu from the Leprosy Mission. In the upcoming 2014 census, what has been done to ensure confidentiality of the data that is being collected, especially amongst the ethnic population and the rest of the citizens, that there is confidentiality in the disclosure of the information? What outreach has been done to educate these people? Thank you very much. I think these are very, very specific questions, and it'll be very interesting to hear your responses. And perhaps the very first one that I would like to have our representative of civil society respond to is the question by Ulatun. Thank you. ဒီပါကျွန်တော်မေးတဲ့ဟာဆရာပြန်ပြောပါဆရာမေးတဲ့ဟာကျွန်တော်ပြန်ဖြေရမယ်ဖြစ်နေ Okay ဟိုဒီ article 18နဲ့ပတ်သက်လို့ပေါ့နော်ကျွန်တော်ကျွန်တော်တို့ UDHR မှာကျွန်တော်အတိအကျဖော်ပြထားပြီးသားပါနော် UDHR မှာဖော်ပြထားပြီးရဲ့အပြင်ကုလသမဂ္ဂကျွန်တော်တို့ရဲ့ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေမှာဖော်ပြထားတဲ့အရာဖြစ်နေတော့ဒါကကျွန်တော်လူနိုင်ငံသားတိုင်းကရရှိခံစားမှာဖြစ်နေပါတယ်နောက်ပြီးလို့ရှိရင်ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေကနိုင်ငံမှာအမြင့်ဆုံးဖြစ်ပါတယ်တခါတလေကျွန်တော်တို့ကအောက်ခြေကထုတ်ထားတဲ့စာချုပ်တွေကဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေနဲ့မကိုက်ညီဘူးဆိုလို့ရှိရင်အောက်ခြေဥပဒေကိုပြန်တင်ရတဲ့သဘောဖြစ်ပါတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့နိုင်ငံတကာရဲ့အမြင့်ဆုံးဖြစ်တယ်အဲ့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တိုင်းပြည်မှာပြောင်းပြန်ဖြစ်နေတယ်ဗျဖြစ်နေတဲ့ဟာကအောက်ခြေကပို့ပြီးတော့မြင့်ပြီးတော့ဒီတိုင်းဆိုလို့ရှိရင်ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေတောင်ဒီလိုမျိုးပြန်တင်ရမယ်သဘောဖြစ်နေတာကျွန်တော်တို့ကဒီနေရာကျတော့တို့က bottom up ဖြစ်နေအမှန် top down ဖြစ်ရမယ်ဟာအဲ့ဒါကကျွန်တော်တို့လွဲမှားနေတဲ့အချက်ပါပဲအဲ့တော့ဒါကြောင့်မို့လို့အခုကျွန်တော်တို့ဒီလူခွင့်ရေးကိစ္စလှုပ်ရှားနေတဲ့သူတွေနဲ့ဒီ article 618ကိုဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေနဲ့မကိုက်ညီဘူးဒါကတစ်ဖက်ကဖွင့်ထားပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ချုပ်ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါကိုပြောင်းလဲဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ပြင်ဆင်နေပါတယ်လွှတ်တော်ထဲမှာရှိတဲ့သူလွှတ်တော်အမတ်တွေကလည်းဒါကိုပြောင်းလဲဖို့အတွက်ပြန်လဲအဆိုတင်သွင်းတာကိုခွင့်ပြုလိုက်တယ်ဆိုရတာကျွန်တော်ကြားပါတယ်အဲ့တော့ဒီဟာကတော့ကျွန်တော်တို့တကယ်ကိုမရှိတဲ့အရာပဲရှိပါတယ်နိုင်ငံတကာမှာလည်းဒီဟာလူမျိုးဟာတွေကိုသူတို့ပိတ်ပင်ထားတဲ့ဟာမျိုးရှိပါတယ်တချို့ကပြောလေးရှိတာကရဲကိုခွင့်တောင်းရမယ်ဟုတ်ပါတယ်ခွင့်တောင်းတာလက်ခံပါတယ်ဒါပေမဲ့ခွင့်ပြုချက်ယူတာတခြားစီပါခွင့်တောင်းတယ်ဆိုတာကတော့အဲ့ဒီရဲတပ်ဖွဲ့ကိုကျွန်တော်လုံခြုံရေးနဲ့လိုအပ်တဲ့အကူအညီပေးဖို့တဲ့ခွင့်တောင်းတာပါဒါပေမဲ့အဲ့လိုမျိုးပုံစံမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုပြန်ပြီးတော့ခွင့်ပြုမှရမယ်ဆိုတဲ့ဟာကတော့ကျွန်တော်နဲ့တိတ်ပြီးမကိုက်နေတာဖြစ်ပါတယ် So in responding to the Article 18 I think this is against the Constitution which is supposed to be the highest the agreement between government and the people. So it is not much in line with the Constitution and also not in line with the Universal Declaration of Human Rights. So that's why many civil society groups are calling for to repeal the Article 18, which is not very much friendly with the human rights. So this is what I'm doing. Sometimes people say that
we need to get a permission, and some people argue that no permission, we just need to inform the police. The police so information get informed and get permitted is different. So it is what we're saying that we agree that we should inform the police so police can take care of the security for the peaceful demonstrators, make sure the rule of law is there. But getting permission is a little bit beyond that, what the people should do. Thank you for that response. I'm wondering whether any of the other panelists would like to come in on this particular issue. No? Yes, the chair. လူခွင့်ရေး commission ဥရကျွန်တော်မေးသွားတဲ့မိကုန်းပေါ့နော်လူခွင့်ရေး commission အနေနဲ့တော့မဟုတ်ဘူးတော့ကျွန်တော်အမြင်သက်သက်နဲ့တင်ပြခြင်းပဲကျွန်တော်ဖြစ်ပါတယ်ဒီ article 18နဲ့ပတ်သက်ပြီးတဲ့အခါမှာသတင်းစာတွေမှာဝေဖန်မှုတွေအများကြီးရှိတယ်တစ်ဖက်ကလည်းပဲအကျဉ်းသားတွေကိုလွှတ်ပေးနေသလိုတစ်ဖက်ကလည်းပြန်ပြီးတဲ့အခါမှာကျတော့ပြန်ပြီးတော့ဖမ်းနေတာပေါ့နော်ဒါမသိမလို့ဘူးဆိုတော့ဝေဖန်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ EU Task Force Political Forum မှာဆွေးနွေးတော့ကျွန်တော်တင်ပြဆွေးနွေးတာလေးကိုအသိပေးခြင်းပါတယ်ဘာလဲဆိုတဲ့အခါမှာဒါကတော့ရှုထောင့်မျိုးကနေကြည့်လို့ရတယ်လို့ကျွန်တော်ကိုယ်ပဲမြင်ပါတယ်တစ်ဖက်ကလည်းအသိပေးပြီးတော့ဆန္ဒထုတ်ဖော်ခွင့်ရှိတယ်ခွင့်ပြုပြီးမှလုပ်ရမလားဒါကတော့ကိုအမြင်မျိုးနဲ့ညှင်းဆိုနေတာရှိပါတယ်နောက်တစ်ခါကျွန်တော်တို့ရဲ့ special reporter ကင်တာနာလည်းဒီလိုပဲရေးထားတယ်အသိပေးပြီးတော့လုပ်ခွင့်ပေးတဲ့နေဆိုတော့ရေးတယ်ဒါပေမဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့တော့လည်းအမျိုးစုံအမြင်လေးတွေရှိနေကြတဲ့အနေအထားဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တင်ပြခဲ့တဲ့ရှုထောင့်ကိုပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့နိုင်ငံရေးအကျဉ်းသားတွေကိုလွှတ်ပေးနေတယ်ဆိုတာဒီနိုင်ငံတော်ဘိုင်းမှာအလုံးမဲ့ဒီမုံမြတ်တဲ့ကိစ္စတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ democratization ကိုသွားတဲ့အခါမှာnational reconciliation အတွက်ကိုဒါဆောင်ရွက်ပြီးတယ်ဆိုတာအများမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီအလေးထားဆောင်ရွက်ပြီးတဲ့ကိစ္စဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တစ်ဖက်မှာလွတ်ပြီးတော့တစ်ဖက်မှာပြန်ဖမ်းနေဆိုတဲ့အနေအထားမျိုးလေးကတော့ဒါမသိမှာဘူးဒါကြောင့်မလို့ဒါလေးကိုတော့ပြန်ပြီးတော့စဉ်းစားသင့်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးကိုတော့ကျွန်တော်တင်ပြဆွေးနွေးခဲ့တယ်ဆိုတာလေးကိုပြောကြားချင်ပါတယ်ခင်ဗျာကျေးဇူးတင်ပါတယ် May I request the distinguished panelists, for the benefit of members in the audience that don't speak Burmese or understand Burmese, to please give a short summary of what you have just mentioned. Thank you. Sorry, may I? Yeah. Well, the essence of my statement was that the government has already been releasing political prisoners so that they can take part in the national reconciliation process and to arrest demonstrators under Article 18 is not that commensurate with the very noble sort of an action that is taking by the president or the government one side to release the political prisoners. So I suggested at the EU Task Force meeting during the political forum discussion that this should be reconsidered by the authorities concerned. Thank you very much. Thank you, Chair, and thank you, Wang Mumin. If I may just take off my moderator hat for a moment here, just to come in on the international standards as well. This is clearly an issue that has raised concern, I think, among those who have been analyzing the current legislation as not being totally in compliance with international standards, especially Section 18. But also, and I think you were referring particularly to the bylaws under this particular legislation, because they allow for potentially arbitrary or disproportionate application of the law without any particular information being given to those who are applying for registration of demonstrations or rallies or other types of public events.
And this clearly is an issue that would not necessarily be in compliance with the international standards. So I believe that this is also why it has been raised and flagged. It's quite encouraging, in fact, what the chair has been saying, and we have also heard that there has been, I think, an initiative in Parliament, perhaps to even start a revision of that particular piece of legislation. So that's quite encouraging here. Good. We have two more questions. I'm putting back my moderator hat. Two more questions that are very specifically addressed to our panelists, both the chair and the incoming chair of AICHA. If you would like to kindly answer them, thank you. Well, I think firstly I'll try to answer in Myanmar, because the question was being posed in Myanmar. I'm addressing the response to Aung Mire Migo Nibide Kama Tijalo Guru Dukuyi Kisane Patapiro, the Sipa Wanzazo, Mimian Pechamu, Jesu Tines, Pechamu, Chonu, Pilcha Dubare, Chonoru, Chonoye Timpaja Tema, Leve, CS Urine, Pono, Tukin Pide Kama, Pupon. Somewhere Pujuza is John Pono, Dali, Doja Gavare, Parma Miguaro Pono, constructive suggestion, Chiduchi in Pono, Jova, I do constructive suggestion of Balelu, you know, Joke, Adam about in Badapiana, Rainy Lamadi. No, Jono, in a Joke Kama solution for Jonoru, Dupuyi, Tumi, Somewhere Kama, Soya Venga Leve, Kupon Somewhere Pulure, no, Jonoru, Nine Leve Pono, Commission in Soyane. Parliament, civil societies, level, Kitri Sessamu, Popi Kama, Tumi, Songepu, Duadi, Jono Piocha Baba, constructive suggestions to Raro, Mimadu Bada Piana Mamea, Mabam Ramishi, Mabam Namdi, no? Now check out of no, General conventions, the Power Lema Yiku Megisau, Midwabare, Chenoye, Tipiajete Maleve, Chenoa, Chimia de Petamu, Dika. Do Yinli, Regional Pioba, 8 Maro, Vales, Rekama, General International Covenant on Civil and Political Rights, International Covenant on Economic, Social and Cultural Rights, Tempatapio, General, the Doyon Swini, the Chimpake, Lejon, General Piocha Babare. A Pajon Les Rekama, the Generua, Langano, Soya, Ninepono, the EGA Lupi Saya Convention, Niaku, Pawin Direkama, Lema, E2 Zijemari. Ero Pawin Lema Yitu de Kamacharo, Tawin Soyame, the Suabain, Tessine, Okuria, Tishi, Negulure, Tajamuru, Juru, the workshop would be a Kama, somewhere Bejime Pepare, Rochano Tipiajetema Padlu, the convention Niaku, Langano Suani, Pawin, Lema Yitu, General Taitunjine, Taitumu, UAJC, Yogevare, Tajamuru Leve. The convention Nayane Patate, Aluyun Sunibu, General Chimpage, Jime Pepare. Ero Niaisi Pavanzaja Kone. No, Saro, General Soina Bono, Lupi in a patent, Guaro Piomani, Asaro Lupi is a Piomino, General Michige Bono, Guaro Lupi Mani, Kamajaro, Obide Kama, Lupa Wilidi, General Pela, General Piavare. Ero, General Luyo Suni, where Yashi get a thing answer, Yachida to Propiame. Palesro, a Jonadua, Itema, civil and political rights, Pidalumia, and Tari, take you up Yavamna, Sati Pimpo, so he moved and then she did join Mamu Temare. Tabine, Jonadu, workshop in Malude, Abata, Rialesro. Jonadu, who Jonadu Constitution, Dema, Piatanjeli, no Jonadu, Chu, Pawi, Tapida, Pite, three Jonadu, Uapono, Saju Sarapono, CRCA, child right, disabled right. Be Tema, Pawi, Piatanjeti. Dema Roma, Pawin Tabida, Pity the Pejamu, a two so in Ziaro, Mishiro, Daria, Lulu Junoru, Pawin, Songe Chin Apins Lushi, Nanganaga standard, Lina Jonoru, Obiro, Pialu de Yare, Songelu de Yare, Nita Shivare, General Nine Pioames Lushi in Bono, the convention group, Tapatamazo, Lema Yitu de Kama, take out to Muluka, but don't look at procedure, Pramazo, Pamalu Bada Piare. Dane Pate Pide Kama, Totayare, Notarine, Chetali, Piri Suzune, Juru, Tinjava, Aloti on Tinja measures, International Covenant on Economic, Social and Cultural Rights, Go, Lema Yitu Petoma, Genotic Law Tinja measures, Nangayi Unitana, Sabro, Loni, Genoru on comments Pitare, General of Tokam Bimari.
နော်ဒါလေးကိုကျွန်တော်တို့တင်ပြချင်ပါတယ် civil and political rights ဆိုတာလည်းပဲကျွန်တော်တို့အရေးကြီးတယ်ဒီနှစ်ခုကလည်းခွဲခြားလို့မရဘူးအတူတူပဲဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဆက်ဆက်နေတယ်လို့ပြောတယ်ဆိုရင်လည်းတစ်ခုပြီးတစ်ခုလောက်ရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဟုတ်လားကျွန်တော်တို့ economic and social rights ကိုပြောခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့မိကွန်းထဲမှာမိသွားလို့ပေါ့နော် the convention against torture နော်ဒါလည်းပဲကျွန်တော်တို့ပါဝင်တင်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့ commission အနေနဲ့ယူဆပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ရရှိတဲ့တိုင်စာတွေထဲမှာနေတော့ဟိုပေါ့ရဲဘက်ကနေပြီးတဲ့အခါမှာကြမ်းတမ်းစွာပေါ့နော်တခါတည်းဟိုရိုက်နှက်စစ်ဆေးတာမျိုးပေါ့နော် torture ခေါ်မလား brutality ခေါ်မလားခေါ်ချင်တာခေါ်လို့ရတယ်ဒီလိုဟာတွေအများကြီးဖြစ်တာမျိုးရှိတယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီ CAP ပေါ့နော် convention against the torture ကိုနေပြီးတဲ့အခါမှာပါဝင်လက်မှတ်ရေးထိုးခြင်းအပြင်တော့ကကျွန်တော်တို့အများကြီးပဲပေါ့နော်ဒီ torture တို့ဒီ detention center မှာလုပ်တဲ့ကျင့်သုံးတဲ့ကျွန်တော်တို့ brutality ပေါ့နော်ဒါလေးတွေကိုအများကြီးရုံးနေသွားစီမယ်ဆိုရဲအတွက်ကြောင့်ပဲကျွန်တော်တို့ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ ethnic rights ဆိုပါတော့ ਨੇ ပတ်သက်လို့လည်းပဲအခုအချိန်မှာဆိုဟိုပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အလို့ရုံဆွေးနွေးပွဲတွေပြတော်မှာကျင်းပဖို့ကျွန်တော်တို့စီစဉ်လေးတွေရှိပါတယ်အတူတူပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လူအခွင့်အရေးကိုနေပြီးတဲ့အခါမှာပုံမူပြီးတဲ့အခါမှာပါဝင်လိုက်နာဆောင်ရွက်လာနိုင်ရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာစာချုပ်စာတမ်းများကိုနေပြီးတော့နိုင်ငံတော်အစိုးရပါဝင်လက်မှတ်ရေးထိုးအောင်ဆောင်ရွက်ပေးဖို့နေပြီးတော့တာဝန်ဟာလူ့အခွင့်အရေးကော်မရှင်မှာလည်းရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့တာဝန်လည်းပဲအားကျိုးမှတဲ့ဆောင်ရွက်နေတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုပြောကြားလိုပါတယ် Well, I will explain in brief, you know. He was asking me about what I mean by constructive suggestions, which I mentioned in my statement. Actually, it must have been misinterpretation in Myanmar, because I did not mention about constructive suggestions in my statement. I was talking about the need for our Human Rights Commission to further enhance our engagement with the government, which is still very limited at the present point in time, and with the parliament, and also with the civil society. Of course, we have started our, interactive activities with the civil societies, but this is not enough, because in view of the important role played by the civil societies, we need to enhance our interaction and cooperation, especially on the issues of common interest. So this is what I was mentioning, and Wu Aungzhou was asking also, about the international conventions on human rights, and I was explaining to them that, of course, it's a responsibility of the Human Rights Commission to recommend to the government to accede to these Human Rights Convention, and I told him that we have, organized workshops on international covenant on civil and political rights, economic and social rights, so that at the time the government accedes to them, the government officials would be fully informed as to how to go about with it. And there are also other important conventions that he mentioned, conventions against torture and ethnic minorities. These are in the area of our responsibility, and I was telling him that we would try to do whatever possible to enable the government to accede to these human rights convention. Thank you very much. Thank you. ကျွန်တော်လည်းအရင်ဆုံးဗမာလိုเนาะအရင်ဖြေပါမယ် I'll try to respond to the questionnaire first in my own language အဲ့တော့ကျွန်တော်အရင်ကဆွေးနွေးတော့ပြောခဲ့တာရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ ASEAN Intergovernmental Human Rights Commission ကလုပ်ပုံလုပ်နည်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဘယ်ပေါ်မူတည်ပြီးလုပ်လဲရှိဆိုတော့ terms of reference ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လုပ်ပါတယ်เนาะလုပ်တဲ့အခါမှာလည်းဒီ workshop တွေလုပ်တဲ့အခါမှာနိုင်ငံတစ်နိုင်ငံကဒီဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးလုပ်ချင်တယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာ concept paper ကိုကျွန်တော်10ယောက်ကိုတင်ပါတယ်အဲ့10ယောက်ကဖိတ်ပြလိုက်တဲ့ concept paper ပေါ်မူတည်ပြီးတော့เนาะကျွန်တော် workshop တွေကိုလုပ်ပါတယ်လုပ်တော့ကျွန်တော်တို့ခုနကတော့ပြောခဲ့တဲ့ workshop တွေမှာ training of trainers လို့ပြောတယ် training of trainers ဆိုတဲ့အခါမှာလည်းကျွန်တော်တို့ကဘာပြောထားလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီကနေပြီးတော့ရေးအမှုတန်းနေเนาะပြီးတဲ့အခါကျတော့ဒီကအကျဉ်းတောင်ကအမှုတန်းနေဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဒီအရေးမှုတန်းနေနဲ့အကျဉ်းတောင်ကအမှုတန်းနေအနေနဲ့
လူအခွင့်အရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပညာရရှိဖို့ကအင်မတန်မှအရေးကြီးတယ်လို့ကျွန်တော်ကတွေ့တယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေကနော်ဒီကလုတ်ပိုင်ခွင့်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီလုတ်ပိုင်ခွင့်ရှိတဲ့လူတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လူအခွင့်အရေးချိုးဖောက်မှုမရှိအောင်လုပ်ဖို့ကအရေးကြီးတယ်လို့ကျွန်တော်တွေ့တယ်။တွေ့တော့အဲ့ဒါမျိုး workshop ဆိုတဲ့အခါမှာတော့ကျွန်တော်တို့ကနော်ဘာကိုပဲဆိုတဲ့လုပ်လေဆိုတော့ခုနကတော့ target ခုနကတော့နော် participant ကိုကြည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လုပ်ပါတယ်လုပ်တဲ့နေရာမှာအခုအထိကျွန်တော်တို့လုပ်တဲ့အခါမှာ iChair အနေနဲ့တိကျလုပ်တဲ့ workshop တွေမှာတော့ကျွန်တော်တို့ civil society ကိုနော်ဖိတ်တဲ့ workshop မျိုးမရှိသေးဘူးသို့တော့ iChair ဘာလုပ်လဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ civil society နဲ့ပတ်သက်တဲ့ consultation ဆိုတဲ့ဥစ္စာတွေကိုကျွန်တော်တို့လုပ်ပါတယ်အဲဒီ consultation လုပ်တဲ့အခါမှာတော့နိုင်ငံ10နိုင်ငံလုံးကအဲဒီ civil society တွေကိုကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဖိတ်ပြီးတော့ consultation လုပ်လို့ရှိပါတယ်နောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့သက်ဆိုင်ရာဒီiChair representative တွေက iChair လုပ်မယ်ဆိုရင်10ရောက်လုံးသဘောတူမှလုပ်လို့ရတဲ့လုပ်ငန်းတွေရှိတယ်။သို့တော့သက်ဆိုင်ရာ representative အနေနဲ့ကသူ့ initiative တွေနဲ့သူလုပ်တဲ့workshop တွေအများကြီးရှိပါတယ်။အဲဒီမှာလည်းကျွန်တော်တို့ civil society ကိုကျွန်တော်တို့ထည့်သွင်းပြီးလုပ်တာမျိုးရှိပါတယ်။နော်နောက်တစ်ခုကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့ပြောချင်တဲ့ဥစ္စာကကျွန်တော်ရဲ့ TOR လို့ပြောတယ်။ TOR မှာကျွန်တော်တို့ ਨੇ ဆက်ဆံရမယ့်အဖွဲ့အစည်းကိုနှမျိုးနှစ်စားခွဲထားတယ်။ပထမတစ်ခုကဘာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့TOR ကကျွန်တော် ASEAN Charter ရဲ့ Chapter 5ရဲ့ Annex 2မှာပါတဲ့ Civil Society အဖွဲ့အစည်းဆိုတဲ့အဲ့ဒီ list ရဲ့ဥစ္စာတွေကို Civil Society အဖွဲ့အစည်းတွေကိုကျွန်တော်လုပ်တယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဘာလဲဆိုတော့တခြား Civil Society Organization အဲ့ဒီတခြား Civil Society Organization တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော် accreditation နဲ့ပတ်သက်တဲ့စီမင်းတွေကိုကျွန်တော်ဆွဲနေပါတယ်ဒီဥစ္စာမှာလည်းကျွန်တော်မှာတွေမကဘူးနောက်ကုလသမဂ္ဂ ECOSOC မှာလည်းဒီ Civil Society Organization နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ accreditation procedure ရှိတယ်အဲ့ဒီ procedure တွေကျွန်တော်ဆွဲနေလို့ရှိသေးတယ်နော်အဲ့တော့အခုအထိလုပ်တဲ့ဥစ္စာမှာတော့ Civil Society Organization နဲ့ iChair အနေနဲ့ consultation တွေရှိတယ် workshop မှာတော့တရားနဲ့ပတ်သက်လို့ Civil Society ကိုဖိတ်တာမရှိဘူးဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ target audience ကပါလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေပြီးတဲ့အခါကျတော့เนาะပြီးတဲ့အခါကျတော့ဒီခုနကတော့ဒီလူအခွင့်အရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့เนาะဓာတ်ရိုက်ပတ်သက်ပြီးတော့ချိုးဖောက်မှုမရှိအောင်ထိန်းချုပ်ဖို့လူတဲ့ပုံကိုယ်တွေကိုကျွန်တော်တို့လုပ်တယ်ပြီးတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဒီမှာကျွန်တော်တို့လူအခွင့်အရေးဆိုတဲ့လုပ်ငန်းတွေကလည်းသက်ဆိုင်ရာဒီ secretary လို့ခေါ်တာပေါ့လေသူတို့ပတ်မိုးပြီးနဲ့အဖွဲ့အစည်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပညာပေးတာတွေကျွန်တော်တို့လုပ်ပါတယ်เนาะရှေ့မှာကြတော့ရှေ့ဦးမလားဆိုတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ပြောချင်တဲ့ဥစ္စာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ iChair အနေနဲ့မြန်မာဥက္ကဋ္ဌလုပ်မဲ့ပထမဆုံးအစည်းအဝေးမှာ Civil Society နဲ့ဘယ်လိုဆက်ဆံရမလဲဆိုတဲ့ဒီအရင်ကနေပြီးတော့เนาะဒီ guideline နဲ့ accreditation ဥစ္စာကိုကျွန်တော်ဆွေးနွေးဖို့ရှိရတယ်ဆွေးနွေးတဲ့အခါမှာလည်းကျွန်တော်ကဘယ်သူ့ကိုတာဝန်ပေးလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ Civil Society ကလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲတာဝန်ပေးပါတယ်เนาะအဲ့ဒါလေးကျွန်တော်ပြောပြချင်တာပါအဲ့တော့ let me try to summarize my answer in English so I've mentioned that in iChair is an intergovernmental commission and we work according to the terms of reference that are prescribed to us by the foreign ministers and in all the training workshops our funding is by the